Chaque matin, je suis la première personne qui voit la lumière émailler le bord de l'eau. Je la vois. Je la vois devenir brillante au soleil lointain. Passer les limons, passer les planches du pont, passer les ormes et les fils téléphoniques. Je vois de mes yeux à moi comment la lumière naît avec la rivière. Et contrairement à ce que l'on croit communément, voyage grâce à elle. À Boufkran, Maroc, quand j'étais petite, on partait tous les mardis à la rivière, qui était loin de 5 km de chez nous. Chez nous, il n'y avait pas d'eau, il n'y avait pas de poulie, il y avait la sécheresse. Donc voilà, on y va chaque semaine, les mardis, parce que tous les mardis, il y avait le marché du village à côté de la rivière. Donc, nous, on profitait de faire le marché. En même temps, on prend tous les affaires à la salle à laver. Tapis, couverture, linge, même du blé pour préparer le travail. Donc, on profite de cette journée, on mange sur place, à côté de la rivière. Les mamans lavent, les enfants jouent à l'eau, on se baigne, on joue toute la journée. Jusqu'à le coucher de soleil. C'était comme ça tous les mardis. En grandissant, à l'âge d'adolescent, il y avait toutes les histoires d'amour là-dedans. Avec mon premier amoureux, puisque l'amour était interdit, on se cachait derrière les arbres. On pourrait passer des heures et des heures. Il y a toujours tellement de choses à faire. Le nettoyage, les conserves, les bocaux, les autocollants, le potager. La nuit, les mains douloureuses dans le petit lit, il y aura des moments où tu te maudiras. Tu repenseras au bel appartement, à la douche à l'italienne, au micro-ondes. Tu repenseras à cette berline si confortable qui filait fluide dans les rues de la ville et les chansons colorées à la radio. Mais tu ne peux pas t'accrocher à ça. Alors, les après-midi, tu marcheras au bord de la rivière, à la recherche de nouveaux coquillages et d'escargots à ramener, en fouettant les orties avec une branche. Tu auras peut-être peur. Tu seras peut-être découragé. Mais la nuit, dans le lit étroit, quand tu te sentiras comme la découvreuse d'un nouveau royaume secret, joins les mains devant toi et célèbre. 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 Life is like a river that runs to eternity, and almost dry that river, honey, just like you and me. It's sometimes rough and muddy, with rapids along the way. For some the trail is shorter, but almost start the day. There's the dark and muddy current that can sweep your boat from sight. If you pass the point of no return of a dark and endless night. There's also the mighty boatman, and he's out there every day. Just put your life in his hands and you set thee on your way.
storms of old must be nestable. Let's try it again. Let's keep that faith together, encouraging our friends until we reach that crystal sea of light that never ends. There's no dark and rolling tide between you and me. That's our love and happiness, far as the eyes can see. There's no dark and rolling tide between you and me. That's our love and happiness, far as the eyes can see. Mon père est né dans cette maison qui s'appelle La Blancherie. J'ai toujours connu cette maison et je n'y ai pas habité. Mon père est né là, mon grand-père et ma grand-mère y habitaient. À l'époque, ils avaient 4 enfants, 3 filles et un garçon, dans 2 pièces avec un grenier au-dessus. Donc ils vivaient dans 2 pièces avec des vaches. Et un bouton, je crois, et un chien qui s'appelait Camille. Mais mon père en a toujours dépeint une situation qui était très belle et il faisait bon vivre. Et pour lui, c'était vraiment une des plus belles maisons qui pouvaient exister, puisqu'il avait une vue exceptionnelle sur la Loire et la ville. Et en plus, il avait ce privilège d'aider les gens en traversant. Même pendant la guerre, mon grand-père faisait traverser les gens, comme le pont était abattu, il faisait traverser avec sa grande barque les gens d'une rive à l'autre pour pouvoir, entre le Cher et la mer, accéder à certaines choses. Je suis une vache. Je suis la reine de mon royaume. De tout ce qu'il y a devant moi. Y compris de cette amusante bande d'herbe qui sépare ma rivière de sa petite sœur. Ce ruisseau qui l'allonge. Ce couteau qu'elle garde à son flanc. Je suis concentré sur ce qui est en face de moi. Je suis toujours concentré sur ce qui est en face de moi. C'est ce qui me rend forte. C'est ce qui me rend solide. Je suis cet endroit. C'est mon herbe. C'est ma clôture. C'est ma pâquerette. Je suis ma propre chef. Sur la rivière, là-bas, ils font travailler tout un tas de machines qui brassent de l'eau de haut en bas. Moi, je n'entrerais pas là-bas si j'étais eux. Tout y est pourri. Je suis la reine de la rivière depuis des années. J'en ai observé des changements. La boue s'est accumulée.
La source à l'odeur étrange où les bateaux vont boire s'est développée et elle vit sous la terre maintenant. Les hommes dans la Maison Blanche nourrissent et désaltèrent leurs bateaux et puis ils les font glisser. À leur odeur, je sais qu'ils sont malades. Mais les hommes regardent leur bateau avec amour. Ils touchent l'eau avec amour. Leur amour, c'est l'amour du futur. Ils aiment le futur car ils croient qu'ils en connaissent la forme. Ils ne savent pas encore que la rivière est malade elle aussi. Je suis la seule qui le sait. Moi, je ne vais pas leur dire. Ce sera mon cadeau pour eux. Je vais les laisser penser que le temps est long, que les rivières durent longtemps, qu'ils habiteront toujours la jolie Maison Blanche, qu'ils seront toujours chez eux. Il y a tous ces délicats secrets. Il y a tous ces délicats secrets qu'on porte dans nos corps. On ne tient pas à les garder secrets. Simplement, personne ne pose des bonnes questions. Mais toi, maman, tu me demandes ce que je mange. Du pain, du riz, et puis ce truc acheté à Spar, que je croyais être du yaourt, mais qui est une sorte de fromage bizarre. C'est un son déchirant que celui du rire de sa mère, aussi lointain. Je t'entends tenter d'être joyeuse, de m'assurer que tout va bien là-bas. Tu me parles de ce qui passe à la télévision, et la voix de la télévision parle derrière la tienne. Je t'entends m'écouter et essayer d'être joyeux, parler d'une voix relâchée. Quand tu me demandes à quoi ressemble ma nouvelle ville et que je tente de te répondre. Y a-t-il une rivière là-bas? Ouais, il y en a partout. Je te dis que la ville est magnifique. Je veux dire qu'elle est différente. Quand je te dis que les gens sont bienveillants, je veux dire qu'ils me parlent quand j'attends l'avomatique, même si je ne comprends pas ce qu'ils me disent. Alors je souris, simplement, et la solitude devient comme un blouson que je resserre autour de moi. Je te dis que j'apprends le français, je veux dire que j'apprends les quelques mots dont j'ai le plus besoin. Je veux, s'il vous plaît, de l'eau. C'est magnifique. Ça, non, oui. Combien? Une pomme? Du wifi? Je suis désolé, je ne comprends pas. Donc je te dis que je me fais des amis,
Je veux dire qu'il y a des hommes comme moi. Et quand je dis comme moi, je veux dire qu'il y a des hommes ici à qui leur mère manque, leur sœur, leur lit, le riz collant au fond de la casserole. Et quand je dis « Maman, il y a une rivière ici, je t'enverrai une photo », ce que je veux dire, c'est que cette eau a des désirs secrets, elle aussi. Sans cesse mouvant, il se mêle aux oiseaux et aux poissons. Il s'élève et retombe. Nulle part la rivière n'est une étrangère. I wanna go all over the world and start living free. I know that there's somebody who is waiting for me. I will the boat steady and true. As soon as it's done, I'm going to sail along in the dreams of my dear someone. One little star smiling tonight knows where you are. Steady little star, steady and bright, to give me a far. Rush little wind over the deep. Now I've begun. Hurry and take me straight into the arms of my dear someone. Avec les programmes de lecture, on peut évaluer aussi, on peut faire des statistiques mathématiques. Et on peut savoir le nombre de populations, la survie des oiseaux, how long it will live. C'est intéressant pour ceux qui vaguent les oiseaux de savoir où passent les oiseaux. C'est comme ça qu'on sait que certains oiseaux qui allaient jusqu'en Espagne avant, les mêmes. Et puis on peut voir des cellules familiales aussi. En fait, ils voyagent en famille. Donc les adultes volent avec les jeunes et exploitent les champs, les zones de dortoir avec les jeunes. Il y en avait tellement, des milliers. En novembre, décembre, le ciel était noir d'air. Imagine
un toit de grue. Imagine un paradis fait d'ailes. C'était bien réel, je l'ai vu. C'était il y a 30 ans, avant que tu naisses, quand j'étais encore un jeune homme. Ah, tu ne peux pas te rappeler de ça. On peut ajouter les grues à la liste des choses dont tu ne peux pas te rappeler. Les baleines, les ours, les colibris, les piscines, le vrai café, les Maldives, le port de la Nouvelle-Orléans, les billets d'avion abordables, le littoral de la côte Est, les cerises, les glaciers, la mer d'Aral, la liberté de mouvement, les Jeux olympiques d'hiver, et l'air pur, le chocolat, les champs de blé, la peau des pêches. Et la liste de ce qui manque est encore longue. Mais ça va revenir. Ça va revenir, je le sais. Tout pour revenir à nous. Si nous appelons avec patience et colère. Si nous appelons avec patience et colère. Ils faisaient une sorte de danse avec leurs ailes déployées. Attends, je vais te montrer. Regarde-moi. Je vais danser et il ne te manquera plus cette chose magnifique dans le monde. Simplement, regarde. Durant les siècles, je pense que les choses se sont apprises le long des fleuves. À côté, par rapport à ce côté migratoire, c'est que les gens qui venaient, ils apprenaient au fur et à mesure à d'autres. Oui, mais d'autres choses, la façon de travailler, la façon d'être. Tu veux manger quelque chose? Non, dis-moi. Oui, mais j'ai oui, ils sont bons. Non, mais t'inquiète pas, ça va. Et le fleuve est pour moi une raison essentielle de sujet, de transmission, de savoir et de lien. C'est un lien entre les gens. Et ça peut être un lien comme ça peut être une frontière. Il était une fois deux villes, chacune sur sa rive du fleuve.
Les deux villes appartenaient à une petite fille. Ou bien, il y avait une petite fille qui croyait que les deux villes lui appartenaient. Elle marchait dans leurs rues et chantait leurs chansons. Pour chacune de ces deux villes, elle avait une chanson différente. Dans la ville où elle habitait, les notes étaient rapides et douces. Elle passait devant les murs sales en faisant cliqueter ses bracelets à travers les odeurs d'oignons frits, et chaque jour de cet été-là, le soleil s'était levé un peu plus haut. Elle pensait que c'était grâce à son chant. Sa chanson pour l'autre ville était plus ténue. Les notes, clairsemées, arrivaient chaque jour dans le même ordre. Elle venait dans cette ville pour acheter des oignons pour sa mère et pour aller à l'école où elle apprenait les couleurs des drapeaux et le nom des planètes. Vert, blanc, Vénus, la Terre. Elle adorait apprendre et se sentait grandir avec son intelligence. Pour aller d'une ville à l'autre, la jeune fille devait traverser la rivière. Il y avait un pont, mais c'était pour les voitures. Il y avait aussi une passerelle piétonne, mais elle était loin en amont. Alors, comme tous les enfants, elle traversait en pataugeant et en sautant de pierre en pierre. Vous avez compris comment cette histoire se termine. Un jour, la jeune fille ne rentra pas chez sa mère avec les oignons. Son père la chercha, puis les voisins. 2 jours après, ils la trouvèrent ballottée par le courant, ses cheveux noirs enroulés dans des brindilles. Mais ce n'est pas cette histoire que je veux vous raconter, mais plutôt celle des hommes qui refusèrent de construire une passerelle en disant « c'est une dépense, c'est une telle dépense ». Il était une fois 2 îles, chacune sur sa rive du fleuve, avec chacune sa chanson, inventée par la jeune fille. Si vous écoutez bien, vous pourrez les entendre. Ni claironnantes, ni tristes. Les îles ont repris leur chanson. La rive d'en haut chante celle d'en bas, et celle d'en bas chante celle d'en haut. L'eau qui engloutit jadis la jeune fille bouillonne toujours. On aime encore cette eau qui coule entre nous. L'eau file, nous la buvons. Elle est douce, douce. Et la gorge nous fait mal, de tant de douceur. Je connais au fond d'un bois une rivière de larmes. J'y retourne quelquefois pour apaiser les flammes. Sur sa rive, je me réveille dans un autre sommeil, entre 2 courses folles à l'heure des montres molles. C'est le même rêve, planté depuis toujours. C'est la même trêve dans le cœur de mes jours. Je connais au fond d'un bois une rivière de larmes. J'y retourne quelquefois pour y noyer une dame. Pour ma cachette, mon secret, mon bel hiver dans sa forêt, il faut bien un refuge bête pour les soirs de tempête. C'est le même rêve, planté depuis toujours, et c'est la même trêve dans le cœur de mes jours.
connais au fond d'un bois, une rivière de lave. J'y retourne quelquefois pour y sauver mon âme. L'homme n'a pas qu'une main mauvaise, elle peut avoir une très belle main. L'homme n'a pas qu'une main mauvaise pour la nature. Elle peut aussi, de temps en temps, avoir une belle main. Une belle main. Une bonne, de belles intentions. De belles intentions pour la nature. Donc, si c'est quelqu'un qui a de belles intentions pour la nature, elle peut en faire quelque chose de beau. Elle nous donne des pinceaux, nous mélangeons la peinture et elle nous dit à nouveau « Imaginez-la, de quelle couleur est une rivière? La rivière est bleue? Non, non, dit-elle doucement. Visualisez-la mieux. Une rivière? Bleue? Vraiment? Oui, oui, répondons-nous en protestant, le fleuve est bleu. Mais elle secoue sa tête. Une rivière? Peut-être verte, dit-elle. Noire, brune, jaune quelquefois, avec la lumière à sa surface. Une rivière peut-être rougeâtre, vert olive, pourpre ou violette, et même blanche pécule, avec le vent. Rien ne se raconte avec une seule couleur.
Merci beaucoup. Un simple petit mot, quelques mots en tout cas de remerciement. Merci évidemment à toute l'équipe du Festival Tandem, ce très chouette festival où j'espère que vous allez tous circuler encore pendant les jours qui restent. Un grand merci aussi à la Cité du Mot. Ce spectacle a été créé l'année dernière à la nouvelle mouture du Festival du Mot qui s'appelle Aux quatre coins du Mot. On est content d'avoir quelques occasions de leur jouer. Un grand merci à Sébastien au son. Vous pouvez l'appeler Bichon, ça ne dérange pas. À la peinture vivante, Maxime Perrin. Je vous propose une toute dernière petite friandise. Donc voilà, en quelques mots pour la jeunesse de tout ça. Il y a eu un cheminement assez long et sinueux à l'image de la Loire et de la rivière en sens plus large qui était au cœur de ce spectacle. C'était tout d'abord une personne qu'on peut aussi remercier et applaudir au passage qui s'appelle Delaney Nolan, une autrice américaine qui était en résidence à la Cité du Mot. Elle a rencontré les gens de la Charité ou les gens qui étaient de passage sur la Charité parfois, pour des raisons parfois d'ailleurs très lointaines. Elle les a interviewés sur leur rapport à la rivière et du coup la Loire en écho. Elle a réécrit ses textes, je les ai retraduits en français, j'ai coupé dans tout ça et puis on a fait un peu ce maelstrom. Et alors parfois, des fois la compréhension était difficile parce qu'elle parlait français encore plus mal que je ne parle anglais. Donc voilà, juste simplement le petit enregistrement que je vais vous faire passer, c'est pour montrer un peu l'aspect humoristique, voire parfois créatif qui peut jaillir de l'incompréhension. Le bon dessin, on appelle ça une grève. Comme une grève, comme une manifestation. Une grève. Like a judgment? Grève quand on ne travaille pas, c'est une grève. Sorry, I didn't understand. When you don't work, you want to protest. Ah, It's a grève. yeah, straight. Okay. On your own. Ah, I see. Et un banc de sable sur elle. Ça s'appelle évidemment une grève. Une grève. Une grève de sable. Straight the same. Ah, okay, the same sounds good. C'est Voilà, Sense of Strength, le sable est en grève. Voilà. Donc merci à lui de rejoindre les mouvements sociaux actuels au passage. Bonne fin de festival à vous. Voilà, j'ai dépensé régulièrement pour ça va, vous